le combat. Si ta galère haute au sable de la grève, lasse du long voyage ou de la course brève, ses voiles en ailes sur les prés de l'eau, enfonce les prends de son dur bec d'oiseau et crispe aux algues d'or les serres de ses rames, aux voyageurs vieillis par l'écume des lames, qui poudra tes cheveux du sel des flots marins. Ton pied nu posé dans l'îlot sans chemin, voleras-tu les fleurs? Heurteras-tu les pierres? Est-ce le marais morne ou la fontaine claire qui t'attire par son silence de miroir ou sa chanson qui rit en larmes dans le soir? Iras-tu, pas à pas, avec tes mains prudentes, visiter la maison et rallumer la lampe et grave, heure par heure, y attendre le jour ou, tragique, enivré du péril où tu cours vers la grotte funeste et l'antre monstrueux, dans l'ombre formidable où tu hurles comme eux, les lueurs divins et fabuleux bourreaux, tordre la double corne au front du noir taureau.